Estrazioni del Lotto, quota di Bari, 17, 25, 32, 56, 78. Aiuto, Ugo, bisogna che varde i numeri. Go zogà un terno coi numeri che me ga dà Elvira. Elvira, cosa digo? Maga Ivana, maga decantata, no go capìo pì gnente. Ruota di Venezia, 75, 33, 48, 62, 84. Aiuto! Ugo, Ugo, go fato terno ora! 33, 62, 84! Terno seco par Venesia! Me sento mal, me sento mal! Scolta, varda, so proprio contento par ti e digo che ti te lo meriti. Ti xe brava, ti xe brava. Ugo, Ugo, scolta. Compagname da Giulia, che ndemo vedare quanto che go vinto. E po, Ugo, vedaremo se sta vincita ne aiutarà a meter su fameja. Cosa dixito, Ugo? Cosa che digo? Digo che so un omo fortunà.